Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bawaslu Kalimantan Selatan menggelar rapat koordinasi putusan administrasi pemilu dengan menghadirkan narasumber pakar hukum sesuai dengan bidangnya. Kegiatan ini dihadiri Bawaslu Kabupaten wan Kota se-Kalimantan Selatan, jua akademisi, OKP, aktivis, wan mahasiswa. Bawaslu Kalimantan Selatan menggelar rapat koordinasi putusan administrasi pemilu dengan menghadirkan narasumber pakar hukum sesuai dengan bidangnya di Hotel Arya Barito, Jalan Kertak Baru, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 18 Desember 2019. Kegiatan yang mengangkat tema Bawaslu wan perkembangan putusan administrasi pemilu ini dihadiri Bawaslu Kabupaten wan Kota se-Kalimantan Selatan, jua akademisi, OKP, aktivis, wan mahasiswa. Pelanggaran pemilu yang merupakan peraturan delegasi dari dari ada mahasiswa dan OKP maupun NGO buat putusan administrasi pemilu. Dan saya laporkan juga kepada pimpinan bahwa kegiatan ini dilaksanakan selama 2 hari, dimulai dari hari ini sampai tanggal 19 besok. Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Erna Kasipiah S.Ag., M.Si., wayah ditakuni Prima TV, menginginkan dalam peraturan perundang-undangan adanya masukan dari bubuhan tokoh nang berkompeten di bidangnya nang kaya pakar hukum. Erna Kasipiah pun menyadari bila kada sabarataan bubuhan Bawaslu di Kalimantan Selatan dari lulusan hukum. Ketika dibahas secara umum dalam kegiatan ini, maka akan banyak mendapatkan masukan dari para tokoh nang memahami perundang-undangan tersebut, sehingga ke depannya akan lebih mudah dalam menerapkannya, apalagi akan memasuki pemilihan kepala daerah tahun 2020. Menurut Erna Kasipiah, berkaca dari proses nang lalu, maka diharapkan ke depannya akan melaksanakan penindakan atau melaksanakan tugas fungsi Bawaslu secara lebih profesional. Ke depan itu akan ada pilkada di 270 daerah. Kalau pelanggaran itu kan ada tiga jenis atau mekanisme pelanggaran. Ada pelanggaran administrasi, ada pelanggaran kode etik, dan ada pelanggaran pidana pemilu. Nah, hari ini lebih spesifik membahas pelanggaran administrasinya saja. Yang diundang? Di sini yang diundang akademisi, praktisi hukum, kemudian ada NGO, aktivis lah, ya kan. Kemudian juga ada mahasiswa dan Bawaslu kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Bu, selama ini memang ada perbedaan gitu nggak, Bu, antara putusan kabupaten kota seperti Ibu sebutkan tadi? Jadi di daerah lain sebenarnya ketika melakukan kajian itu kan misalnya satu kasus di kabupaten ini, lalu di kabupaten yang lain pemahaman kajiannya agak berbeda. Nah, kami tidak ingin hal itu terjadi di Kalimantan Selatan. Jadi kalau prosesnya itu pelanggarannya sama, maka putusannya juga harus sama. Erna Kasipiah berharap tugas wan fungsi Bawaslu ini dipahami oleh sabarataan pihak, termasuk bubuhan mahasiswa atau kaum milenial nang hadir dalam kegiatan ini, sehingga mereka akan lebih objektif dalam menilai proses demokrasi.